Pamirsa, ayahan pariwisata ring Bali sampun kauningin pinih becik majeng wisatawan dura negara. Sangkaning punika, uratian saking pemerintah dahat kaaptiang minakadi nangiang wisata buatan. Pangurati pariwisata Nyoman Graha Wicaksana maosang, kapungkur Bali nenten wantah pacang ngamedalang wisata budaya kemanten, pinaka pamidabdab antuk ngadungang baga budaya miwah wisata buatan. Pamargi puniki kaaptiang sida nincapang length of stay utawi masa tinggal wisatawan salami jenek ring Bali. Rauh mangkin Bali sampun ngawit pawangunan ring wisata buatan, sakadi sane wenten ring Tabanan, Buleleng miwah Denpasar. Graha Wicaksana nureksain pariwisata patut kaadungang saha kabuatang malarapan antuk nangiang taler nincapang objek wisata anyar sane ngawinang pendapatan asli daerah PAD sayan nincap. Manut Graha Wicaksana, salami warsa puniki, sektor pariwisata kantun banget kaandelang ring Bali. Ini bisa menjadi salah satu objek wisata yang menarik minat wisatawan untuk hadir. Terus di Malaysia ada Genting, bahkan di Hong Kong mereka punya Disneyland, sampai Cina pun sampai sama halnya seperti itu. Nah, harapan kita bagaimana caranya pemerintahan daerah maupun pemerintahan Indonesia bisa menambah length of stay. Nah, dari waktu ke waktu length of stay, waktu tinggal wisatawan di Bali kan menurun. Dari dulunya 3 sampai 4, sekarang menjadi 2,5. Nah, ini bisa menjadi salah satu solusi untuk meningkatkan length of stay wisatawan di Bali. Graha Wicaksana ngwewehin tiosan ring widang wisata buatan, wisata ring pedesanan taler patut kalimbakang. Pamargin inucap sida kabuatang ring krama pedesanan mangda nenten rauh ka kota antuk ngruruh pangupa jiwa. Jaya miwah Sufiatno, Bali TV.